Titi siratal mustaqim cukup halus. Untuk tajeungeurang tajak dari likot ukeue keudeh u syeuruga, payah talalui, payah talalui laôt nyang lhok, yaitu titi nyang halus nyan. Ringankan akan tanggunganmu. Peurahô bukong. Hana kong peurahô, tapeugah nyoe nyang pane, na jeuet usaha empat likot moh kuku itanom. Atau taklik na dideungoe? Hana. Taklik han dideungoe, tamakée han dideungoe. Watée malam Jumat igok kai, seunang-seunang keudroe, itanyoe teulakée teukabi nyan, teuka BO, kam kanduri, oh, meudeungoe tan. Meunyoe aneuk miet hana mata até, hana punyueng iman, mupane. Lam punyueng-punyueng iman deungoe nyoe maklum lakée, nyoe maklum ka malam nyoe Jumat, ayah lôn Jumat, gurée lôn malam nyoe Jumat. Ha. Nyoe geujak gak-gak woe bak lôn gak lakée bèk enteuk mak gok teuwoe geuhon keudeh puwoe keudeh woe keudeh. Ha, mak tanyoe. Aneuk keudeh lalée. Hari kiamat ini adalah perjalanan yang paling jauh. Oleh nyan, laôt jih cukup raya, ombaknya cukup besar. Laôt cukup luwah. Ombak cukup besar, angin cukup deras. Laôt nyang paling dalam nyan. Nyan istilah jih. Titi siratal mustaqim cukup halus. Untuk tajeungeurang tajak dari likot ukeue keudeh u syeuruga, payah talalui laôt nyang lhok, yaitu titi nyang halus nyan. Ringankan akan tanggunganmu. Peurahô bukong. Hana kong peurahô, tapeugah nyoe nyang pane, na jeuet usaha empat likot moh kuku itanom. Atau taklik na dideungoe? Hana. Taklik han dideungoe, tamakée han dideungoe. Watée malam Jumat igok kai, seunang-seunang keudroe, itanyoe teulakée teukabi nyan, teuka BO, kam kanduri, oh, meudeungoe tan. Meunyoe aneuk miet hana mata até, hana punyueng iman, mupane. Lam punyueng-punyueng iman deungoe nyoe maklum lakée, nyoe maklum ka malam nyoe Jumat, ayah lôn Jumat, gurée lôn malam nyoe Jumat. Ha. Nyoe geujak gak-gak woe bak lôn gak lakée bèk enteuk mak gok teuwoe geuhon keudeh puwoe keudeh woe keudeh. Ha, mak tanyoe. Aneuk keudeh lalée. Na beuet baca ayat Yasin, na aneuk aba geutanyoe ma ayah, meukeudroe taleupah, hana ya beuet. Ureueng nyang meunan cit ureueng hana beuet, adak na raseuki hana tinggai keu ka maté. Asai ka na keudroe mantong pajoh mangat, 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 pajoh mangat, mangat ka abéh. Ha, tapi meunyoe aneuk tanyoe na beuet, aneuk tanyoe na takwa, na iman, na teuka rahmah, sayang lam até geutanyoe ureueng chik, nyan barô na. Ma buta teukeubah teumu, teuingat jasa-jasa tanyoe. Jasa mak, jasa ayah, ulôn na keubah harta. Hana harta pun teuingat masa peulahé tanyoe, masa didik tanyoe, sampai tanyoe ka uroe nyoe ka lagèe nyoe. Walaupun kaya tanyoe kadang-kadang, walaupun tapeugah tanyoe kon usaha geuh nyan, tapi pasti meunyoe gobnyan hana tanyoe, hana didik tanyoe, hana geujaga tanyoe, masa ubeut tanyoe, sunggohan tanyoe han rayeuk lagèe nyoe. Ha, meunan kan? Berarti mandum-mandum nyan dasar dua ureueng chik tanyoe. Ha, nyang keujeuet ladôm kai, lam moto jasa ibu. Ha? Jasa ibu. Bak pabrik pih meunan. Bak gudang pih meunan. Ha. Doa dua orang tua. Ha, dua kan? Lam tinggai keuneuk dua, ladôm kon. Nyan na, dek-dek tia. Mak moto. Dek tia kan. Ha. Gudang pih meunan kan? Nyang gudang, ha, dek Emma. Ha. Beureukat dek Emma pun macam teuteupue gohlom jih. Itanyoe meunoe raman. Itanyoe kan tatanom jasa keu ureueng tidak pernah berjasa lom ngon tanyoe. Luptuwoe tanyoe keu ureueng nyang ka pernah berjasa, seubeutôi jih tanyoe ka berjasa kan keu ureueng nyang pernah berjasa. Kok? Mak ngon ayah gurèe tanyoe ka, tapi aneuk tanyoe nyan gohlom teuntèe berjasa bak tanyoe. Tapi tanyoe nyang keumadon makanan donya tu kan, donya. Seubeutôi jih akhirat ka lagèe nyan. Geutanyoe leubeh-leubeh tabalah jasa, tabalah budi, tabalah gaséh keupada ureueng nyang ka pernah gaséh. Ya kan kadang, keu awak lam gohlom taeu kiban gaséh sayang jih geutanyoe gohlom tatu'oh, tapi keunan nyang tabalah. Oh, ureueng dua ureueng chik nyoe ka taeu bukti kiban geubalah jasa geutanyoe. Sampai ureueng nyoe ka lagèe nyoe tanyoe berhasil. Berarti jasa ureueng nyan, maka jih nyoe tabalah jasa geuh nyan. Tameudoa keu geuh nyan, tamita barangkapeue, teuingat keu geuh nyan.